Gasa itibiyag. Kumusta kan, Manang LV? Si kakadiday tading ko. Wen Manang, siyak na ito eh. Nabayag mata na saan taan nagkita. Nagkita kayo ka din kini Annalyn. Amo mata kagurguranak ni Annalyn, Manang. Saan nakakayata makita? Nabayag akon dito ospital. Nabannog akon. Kaya't kunti aginana. Saan mo nga ibagati kasta, Manang? Natarningan ng dibiyag ko. Nakasagana akon. Naawat ko nga agpatinggalaangan dito'y dibiyag ko. Manang LV? Katila ang kidkidawak. Sakbay ang mauyos ti angas ko. Agsinublian kayo kumakin ni Annalyn. Panagkunak. Imposible ang mapasamak day Manang. Isu na ita ti karkararag ko. Patyak ang naragragsak. Kan nataltal na ti biyagyo. No ikanyo ti tunggal maysa. Iti second chance. Manang, saan ka mabalin nga agbayag dito ospital? Ang mga numasangpatanak dito ni Annalyn. Kadakkel agulo. Manang LB, agpaimbag ka kuma, Manang. Ay na, permiti todo, Manang. Kan nag-traffic. Iso ang narabyan ka nakasangpet. Sino ti may abisitam? Adamat prutas kan tinapay dito eh. Imay ni Patrick. Intad na dagita. Anya, nagpuskol matan ti rupa na nga umay payla agparang. Di lang mabain. Annalyn. No nasangpetak. Ang mga nutinong patong pakday jay alalaki nga awan sirsirbina. Adda ka no trabaho na dito'y asidag. Kunak no napan ijay Manila. Awan bibiyang ko kankwa na Manang. Numabalin, jak tupay kayat amang tinagan na. Agsinublian kayo kuman. Ay, pakpakawan! Uray anyat mapaspasamak, Manang. Jak kayat amakisinublan iti dayjay alalaki. Huston dagiti adu a sakripisyo kankwa na. Jak kayaten ama ulit pay. Good morning, sweetheart. Good morning, Vanji. Ngam saan na sweetheart tinagan ko? Angaw ko lang. Sigamat, seryoso ka na unay iti panagbiag mo. Available na intan Valentine's Day. No awan ka date mo. Saan nga uso kanyak dayta? Date adayta. Patrick, manon atawan ang nagsina kayo kinibakit mo. Vanji, saan na kaya tasawan amabalin akon nga agayat iti sabali? Ay, saan ka pa'y gayam anak ka move on? Anyway, no kasapulam ti ka di. Awagam lang ki cellphone ko. Available lang para ken ka. Tatang, awanin ni Manang Elvie. Ay na, di anak ko. Di na naabutan ti panagkasangay na into no may alawas. Oh, sana bali, tagi na nan ni Manang mo. Di nan barik nati sakit. Kan andan iti sidong ti Diyos. Magipagladingit tatang. Ay, sikapit kayang Patrick. Nasaya tayo may ka. Nadamag ko tinapasama. Close kami kini Manang LV, iti si bibiyag pailaan. Agtugaw ka baro. Hindi pa kayat ka akasarita. Wan tatang, agyaman. Ay, Patrick. Ay ayatem ka di pa'y ni Annalyn. Tatang,
Amok, asan ada ito'y tirumbang agundaway. Ngamitalaang agkita tabarok. Amok ang nagbalbaliw ka. Ngam, sana mamati ni Annalyn iti dayta. Ay, Mabalin ka di, nga agkita. Kan nagsarita kayo. tatang, Amo kasi kalaang tiururayan ni Annalyn ang mangirugi iti panagsarita yo. Urnusan yon ti amin para iti may kadwa agundaway. Mabalin ka di, Patrick. Anya ti araramidan day ta lalaki dito tatang. Annalyn, Apay nga may pailaang dito Tatang, papanawon nyo. agtal na ka. Napananti respeto miti patamatao. Maitabon itan ti kapsat mo. Ngam kasta ti panagsasaom. Sika ti rumbang amapan makisarita ken kuana. Anya, apay ko maakasarita. Saan ka ti aday tati umno? No adda umay makipagladingit iti ipupusay ti miyembro ti pamilyam. Saan ka ti? Hala, ingkan. Sige, tatang. Agtong palak iti kayat yo. makipagladingit ak iti pamilyayo, Annalyn. Agyamanag, taimay ka. Ay, saan lataan nagbaliw ti kinalapsat mo? Numabisin ka. At damakan ijay lamisaan. Sige, panawan kan. Adupay tirumbang nga asikaswag. Mabalin ka di nga agkita ta. Awan oras ko para kan ka. Amok ang alamis lata di panakilangan ni Annalyn ken ka. Hanggang anusam ko ma. Talaga asaan na ko na kayat ti anak yu, tata. Saan mo asawan day ka? Mariknakan ko na asikalata ti ayayatin na. Pampanunutin na laeng ti pride na. Diyak mabalin apilitan no saan na kon akayat, tatang. Maawatan ka, Patrick. Namsapay ko ma. Tamaadaan kayo iti gundaway nga agsarita. Day talang tikit-kit dawag amapasamak iti nagbaitan nyo kini Annalyn. Good morning, sweetheart. Intimplaan ka iti kapem. Agyaman na, Banji. Valentine's Day ita. Ha? Ayaw na niya. Di mo ka di madlaw? Love is everywhere. Nay, adan samot nang ipatuloy di ti Red Roses para ken ka. Sotor ko. Ay na, jak impagarop nga damat gayam secret admirer ko. Nasaya at ano kasta? Addan ka date ko inton madamdaman. Maragsa ka para ken ka. Sige, adda ka di ka date mo? Ah? Awan. Agawid aklaangan. Awan mat kadate ko. Kunak ngamin idi aduhata. Adan kadate mo. Amok ang naragsak kan iti dayta. Di nakpakadanagan. Aglinong akpailaan dito yung coffee shop. Nagado ti tao dito yung naga. Dagiti daduma. Kaya't dalaan ti aglinong. Hangam na siyak. Kaya't ko aramanan ti kapeta dito'y. Itaakla nga nakaumay dito ya. Ay, anyamot kan. Badda kanyo pa'y mat ti sapatos ko. Annalyn? Apay nga adda ka dito'y. Anya kamatan. Badda kan pa'y ti sapatos. Ay, sorry. Saan ko nga inranta? Saan ka nakita? Sorry.
Nagado ti basol mo kanya. Ngimjak pa'y nangag-anag sorry ka oray na minsan. Amok nga ado ti basol ko ka. Kat agkid-kid dawak iti pamakawan ka dagiti nagbasolak. Jak kayat adeng gantian nyaman nga ibagam. No amok la ko mga adda ka dito eh. Sa anak nga imay dito eh. Excuse me. Annalyn, pangaasim. Saan ka pumanaw? Ibatam titakyag ko. Agsarita ta kumauray a pagbiitlaan. Kalpasan da ito a panagsarita ta. Sa anak ton nga agpakpakita ken ka uray ka anuman. Please, Annalyn. Nagordera kiti kape para kadadadwa. Sa anak nga agkap-kape. Annalyn, pakawanan na kuma. No sinaktan ka idi agdandan nata. Inan-anusak dagiti inararamid mo idi kanyak. Inun-unam dagiti bisyong ngam iti siyak. Nagbadbaliw akon, Annalyn. Imparehabnak ni manong ko. Inaramid ko amin dagitoy. Para kan ka. Takayat ko abuklan ta tinaragsak a pamilya. Iso pang nga asim. Ikanak ko maiti may kadwa agondaway. Lading itak. Ngam awanan ti gundaway amaitad ko kan ka. Annalyn, adan mas nup at trabaho. Kabaala kon ti agbalin nga asawa. Ken ama dagiti agbalin nga anak ta. Mabalin ka di apumanaw akon. Nusanak man ang mabalin nga ayaten. Mangag kumanlaan manipod ken ka ti pamakawan mo kanya. Dumaw dawat akiti pamakawan ka dagiti nagbasulak ken ka, Annalyn. Pakawanan na kuma. Wen, napakawan kan. Sinurusurok ti mamakawan. Tapno nalagaan turik nak. Kat malipatak dagiti saam nga impaay mo kanyak. Oh, agyaman ka, Annalyn. Sige. Daytoy mat nga rudan ti maudi apa nagkita na. Sige. Daytoy mat nga rudan ti maudi apa nagkita na. Annalyn, mabalin ka di. Agkapeta pa'y. Sige. Maudi matan nga ibagakkan ka daytoy. Agtalinaed asikalat ta ti babae nga inak inayat. Ken inak ayatan iti unos ti panagbiag ko. Patrick. Amok, si katigasat ko. Ngam dinadael ko ti talit mo kanyag. Awat ko na, anyaman ti pangneddan mo. Pakaragsakak laang, ta nagsarita ta iti mauti agundaway. Annalyn, ay ayatan ka ita, kan aging ka iti maudi nga anges ko. Happy Valentine's. Happy Valentine's matkan ka, Patrick. Kataklo na, aging gaita. Si kalaang tilalaki nga inayat ko. Annalyn? Naibus konti kape nga in-order mo. Agyaman na kiti daytoy. Mabit lang. Nakaragsaga kita. Daytoyin di kararagsakan a Valentine's ko. Agyamanak, tainik kanak iti may kadwa agundaway. Oray syakmat, Patrick. Naragsakak man. Amok, sa dinuman ti ayan ni Manang LV ita, naragsak para kadata. Amin a tao, deserve na ti may kadwa agundaway.
Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, Gasa, Itibiyag. Insurat ni Jan F. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay.